Bacha, je velký kanec, pre. Veliký kanec, pre. To je můj. To je přímo tady před náma. Tak. Já vím, ale vidíš oni. Já vidím psa. Já psa nevidím, ale... Hej, ale útočí, dále pozor. No tak kurva, tak. Vystartoval už zarazí. Keby tu počkajte sa. Nechajte ju. Keď sa pomorduje. Zavolaj psa. Ten tu je to vodia. Vodiči! A je. Kde? Tam. Nestriaj ho. Nie? Na náčuku. A tak vyštartuje po nás. Vyštartuje po nás. Už sa tu pozerá, no. Jebne ho do hlavy asi, ne? Já myslím, že jo. No a keď nás dorobí, tu uvidíš potom. Zuby má poriadne do piče. No tak kurva... Toľko ránčo padlo. Pododávajte. Prečo? To je dobrý, je, kurva. Pozri, jak mu tečie, kurva, z hlavy. Pekne. Proste majú, nechaj, mám nohu, vidíš, odevanú. Ten by ťa dorobil. Vyvalíš, nie, dobrú, hej. Vyvalíš ho? Najskôr si gatie rozstav. Mohli si psi. Mohli, no. Urvaj si tam po tej srne. Celý ničia. No, pěkný zbraně. Ja som ho tam po ňom strial na ležovisku. Ty? Ale to šlo, to barvilo tady šára barví. Dlouhá stopa to barvilo. Já jsem šel po tím. Že by som ho trafil? To já nevím, ale oni říkali, že tam po ní stříleli 5krát ještě. Aj dole. Aj tu striali stále. Predu, ale. Lebo ja som tam strelil, ale som na ležovisku som ho dobre nevidel. Adišu, tak je hodná. A kde pošla ona? Adišu. Tá je Dora.